Aravete Jaani tuli Kangrumäel. Endel on lõbus olla. Head Jaani. Head Jaani. Head Jaani. Oled rahul? Olen rahul. Tuli põleb juba. Rahvast on päris palju tulnud. Eemalt tuleb veel rahvast juurde. Osa rahvast on juba katuse alla kogunenud, midagi sööma ja jooma. Aga kõige tähtsam, Jaani tuli juba põleb. Head Jaani, tuli põleb.